Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы аус руеит 800-ҩык инарзынаԥшуа амедицина амаҵ азызуа ауааԥсыра. Дара ироуа аулафахәгьы еиҟарам, 6000 мааҭ инаркны 10 000 рҟынӡа. Ҵыԥхтәи ашықәсазы аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуа атәыла анапхгара рыцхыраарала рулафахәы 15% ишьҭыхын. Ҳәарада, амедицина аусзуҩцәа рзы уи цхыраагӡа духеит, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ахәышәтәырҭа аусзуҩцәа ианаамҭаз рулафахәы иацлаз аԥара рызрымҭеит. 2016 шықәса март мзазы 3 мза рзы ироуран иҟаз аԥара рызшәан, анаҩс иаанкылан. Ахәышәтәырҭа аусзуҩцәа изныкымкәа ари азҵаара шьҭырххьан. Ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада ихаҭыԥуаҩ Георги Воуба иажәақәа рыла, уажәы ааигәа аԥыза-министр Беслан Барцыц идҵа ҟаҵарала аҳақьымцәа зегьы 15% инарзацҵо рулафахәы рыҭан. Ҳусура иацу ауадаҩрақәа рацәоуп, атәыла анапхгара рҟынтәи еснагь ахылаԥшра ҳамоуп, иҳагу иҳабзоу рыла ҳаиқәдыршәоит ҳәа азгәарҭон аҳақьымцәа. Аамҭа акӡом, аҳәынҭқарра ауал иадыз аҳақьымцәа рԥара, амедиаҳәшьцәа аԥара, зегь ҳарҭеит, зегьы-зегь ргәалаҟазаара бзиа. Ҳара ачымазаҩ изыҳәан кыр ҳҭахны аҳәынҭқарра ҳрыҳәар ахаан мап ҳцәырымкӡац. Макьаназ. Ушьҭарнахысгьы мап ҳцәыркып ҳәа ҳгәы иаанагаӡом. Аҳақьымцәа ирҳәон, аамҭа акыр бжьысзаргьы ирыхәҭаз рулафахәы ахьроуз гәахәарыла ишрыдыркыло атәы. 3 мза ртәы анҳарҭ ашьҭахь убри апроцент иацырҵаз ацҵан иҳауан. Азарплата уи ҳауан, аха аиԥшымзаара, убри абжәаанынӡа иаанханы иҟан, абыржәы иҳарҭеит зегьы. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иазгәеиҭеит амедицина аусзуҩцәа ирзацҵаз аԥара рызшәара азҵаара шыӡбоу. Афинансқәа рминистрра иалнаршеит ареспубликатә хәышәтәырҭа аусзуҩцәа ирыхәҭаз аԥара рызшәара. Афинансқәа рминистр иалшеит абри жәымз рыҩныҵаҟа аҳақьымцәа ирмоуаз ауалафахәы зегьы еидкыланы рыҭара. Сгәы иаанагоит, агәрагьы шәсыргоит, ушьҭа анаҩс уи аҩыза еиԥҟьара ҟалаӡом, изаамҭану агәабзиарахьчара аминистрра аус адызуло аҳақьымцәа зегьы ишахәҭоу, инахәҭоу руалафахәы шлоу. Аԥыза-министр иҳәеит, атәыла анапхгара рыбзоурала амедицинатә маругақәа ҿыцқәа рыла ареспубликатә хәышәтәырҭа еиԥш араионтәқәагьы шеиқәыршәо. Ирацәаӡаны аусқәа мҩаԥгоуп, 140 миллион инарзынаԥшуа аԥара азоуҳажьхьеит, убри аганахьала еиуеиԥшым амаругақәа, аҳақьымцәа иазгәарҭаз, араионтә хәышәтәырҭақәа иалырхыз амаругақәа зегьы аахәаны иаагоуп, бжеиҳан шаны ирыҭоуп, иаанхаз ахәҭа абыржәы ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп, уигьы дук мырҵыкәа еихшаны араионтә хәышәтәырҭақәа рышҟа инаҳашьҭуеит, аҳақьымцәа аус адырулартәы, ҳауаажәлар ахәышәтәырҭақәа рҿы иадцаало иахәҭоу, ишахәҭоу ацхыраара роуратә. Ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоу ачымазцәа рҭагылазаашьа аиӷьтәразы аусура есааира аиҭакрақәа аларгалоит. Иаҳҳәозар, ачымазцәа рбара иаауа рзы аамҭак алхуп. Ахәышәтәырҭа анапхгара ражәақәа рыла аҳақьымцәа рзымхара азҵаара ҵарны иқәгыламзаргьы, иҟоуп ҟәшақәак дара ахьазымхо. Ари азҵаарагьы аӡбара иаҿуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.